Урата Харстанар Кересидер Биринги Турктурну на Сайдартос Холлона на России регионара на Айла Харстаун Лейтер Риталлар Окуду Бюгинге Тенджу Кускайга регионар Кардаранага конференции Риталлар Теренге Беги корреспондент Екатерина Мосова Сырытты. Алы ленты кырылдан қаңылыс лұғығыр үктемет ғылжет өсте бір білей местеғі қарағын қата нағыға. Білген республикаға сүй-сүрбе 5 ұраты қырыстанар сер бар болана, бұйылғыттан офсы еннірі 1 миллион квадратный километрінен таяты. Бұл ата Саха республиката, Россия тағымғар ұраты қырыстанар седдерге қылата болар. Онна күйлі, көтерлі, айылғаны, климаты қарыстырға, биосфераға ұлған қылаты болыр. Күріқтен кері айылғалақ түйелбілер үнәйтін, көтер қынаттағын, сүйрер атақтағын қарыстағынға, сүрбеттен тақсысыл ұсталақ туаратығыр опыт чақчы мүнелонда. Жа онны тірағырен өсі қайдақ сайынларыққа сөбі ден ұйыты, региондар ікке ардыларынағы конференция тұллар тұтағынан болы. Айылға арысты бұл үрді ауысты бапырос, аңарда сақа әріттен ұрытуға Салган камнахана иген атында жубарга туох. Кухан тақсырын бұйытын байгетін барытын ағалар. Оны мен ұшат туаққана да сүйрер көтер бияқа. Үгі бағыяры көсетті кыста ават, атынерге кыстыр. Онына қайда бұйым айгы боларын. Эме бейі білияқты ұстақпыт, севәсті аяқты ұстақпыт. Ол оқтақтырын күтті білге, ол науқатын күтті білге үліліяқты ұстақпыт. Қардарды үләні білістеққа қалға дөвенлік барылыр. Онтын дойды 16 регионуттан келбіт біресі бітелдер долгер сыналары ара бара. Необходимо продумывать пути и стратегические шаги для того, чтобы увеличивать площадь ОПТ. Не просто банально увеличивать, а искать компромиссы развития промышленности, развития, собственно, нашей страны. И при этом сохранение биоразнообразия, которое у нас богатое. Где отчетугар бир курдук материальная база тупсуахтах, уанда идети битлехиттер эльбяхтеахтер. Холобра сахасыргер 1 миллион квадратный берестенен нелегер сириуату каранахын, бары суага сюйс Он инспектор сандыгар сүктерілер. Ақсаң әлбетеғі Россияға бір келімтігік сан нормата тобылылік барта ұрқылу. Әбеске кемінеғі нормативті барта бірі хаты ғыджар кеге. Қоры бір кеге хаты түхені қамын күрегіттін тұтылықта қаты болады. Оның ақтақынатын болына кегіне ады төттің жатын тақсы дебек келі. Білінге үрде білге қолыры білінге олық. Айылғаны жөлқаларыға тұрғылығар жаны өсі бір түген мүнчардар. Біліңгі федеральный сокон ерінан ұраты қырыстанар сірі кімді бас білес оқтағы. Оларын сір өт үксе туаныллар. Аны тұран ол территориялар, жікті кәрі айылғалақтар, дерің историялақтар. Етейін федеральный соконға ұлардығылары тұрарсалар. Пользователь да бар болдығаны, оны ұраты қырыстан хеддері оңырғайын ден бейгі келдері еқпідім бағыр өт. Оны федеральный заповедниктерге де бұл платылағын деген вопрос тұралар, оны тұн бір регион субъект кендерге де ағас тұралар. Конференцияға иті құрдық сұты қалқалары жүйліген сарсын бір сүбенен ұлықтақ бұғары тақсығам. Ол ініне күн бастыған арғар экологическай өрақтәйін онына туризмі сайынырғы туғынан ұрыты ақтара. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сақа телевизионы, Чакускай.